hanyuma ivyo mugomba guhurizaho mwembi ni taqwa, gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. abazatinya Allah subhanahu wa ta'ala zabashiraho inzira zo kuva mu bibazo ibyo ari byo byose, kandi akabahereza amafunguro mu buryo batari bazi. Attaqwa irakenewe mu ngo, by'umwihariko isala. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Urugo rukeneye kwihangana, kandi uko kwihangana tuzifashisha amasengesho. Imana iratubwira ngo mwihangane mwifashishije isala. Ati kubera ko Imana iri kumwe n'abandi bihangana. Isala iboneke mu rugo. Kabiri, twihangane tunihanganirana. Umugabo wawe Muhammad ntabwo ari marayika, agomba kugira inenge nyinshi nk'umuntu. Nawe nuko ntabwo ari marayika, nawe ufite inenge nyinshi, agomba kukwihanganira nawe ukamwihanganira. Kabisa no kwihanganirana. Hanyuma hakaza